Di balik setiap karya 3D painting unik, ada proses ajaib yang seperti menyihir benda mati jadi hidup. Misalnya, penghilang stres yang unik ini bisa bergerak looping tanpa henti. Mekanisme geraknya didukung oleh bentuk lekukan presisi. Dan juga seluruhnya barang-barang unik ini dicetak 3D dengan bahan tahan lama. Proses pembuatannya bukan sekadar mengecat, mulai dari mengukur proporsi dengan teliti, memetakan bayangan yang tepat, sampai memilih warna yang bisa menipu mata kita. Hasilnya, barang-barang biasa jadi karya yang bikin kita terpana dan berpikir, apakah ini benar-benar nyata?